Assalamu alaikum. Aziyar kahánigan ekkán farar duwá gura fuain loiyóre. Ze gura fuaingín sób cómoi fúañti tákito, fúañti kéladula goittó, fúañti háafiya goittó. Ekzonor boyos accíl 6 bosór, ar ekzonor boyos 12 bosór. Tará bicí bála fúañijja accíl. Tará ekdin hóthat kélati kélati farattún boóut dure giyé goi. Kélar mazé zibá 12 bosóijja fua accíl, fuabá fatkua mure fori giyé goi. Tarfor fatkua murottún guzorer, "Añáre basao, añáre basao" hoói. Tohón 6 bosóijja fuabáye sairó mikká bili bili saiyé. Saádde ate hañsé kiyó nái. Tarfor híte uggúa balthí dekké. Ze balthí uár mazé ekká dá rosí baindá accíl. Híte balthí uá aníyore fatkua mure lamai diyé. Zibá 12 bosóijja fua fatkua mure fori giyé goi, híte balthír hañra dóijje. Zibá 6 bosóijja fua asé, híte farorottún thaner. Bicí kucíc gorí thaner, kintu tulí nofarer. Híte thanat asé, kintu tulí nofarer. Thainte thainte atíkka tulí felaiyé. Tulí faijjé, itará bicí kúci óiye. Zehón itará farat giyé, itará fatkua mure foijjé hotá maincóre buzáile yó, itarár hotá honíkka biccác nogoré. Karon zibá fua 6 bosóijja accíl, íte bicí gura accíl. Íte endilla gura accíl de, 12 bosóijja fua hítare tó duror hotá, íte uggúa bóra fanír balthí dó tulí nofaré. Zibá fua fatkua mure foijjé hítaro kessú no, zibá fua kua murottún tuillé hítaro kessú no. Maincé tarár hotáre biccác nogoré. E fara híyanor mazé uggúa murubbi mikká manúic accíl, zibár nam Rohím. Beggúne íbare Rohím sasa hoói dhakito. Zehón hotá iín itará Rohím sasare buzáiye, itarár hotáre Rohím sasa biccác giyé. Rohím sasare farar maincé aiyé fusár lodde, fuain iíne hoódde hotá igín ki sóiyi né? Hétukkún añáre Rohím sasaye hoódde, aññí zani tuáñrattú itarár hotáre biccác nolagedde. Tuáñra yían nobáfiyo, hotá yían ki sóiyi náki misá? Tuáñra yían báfo. Ettúror fuaite ettór fuaitare keéngorí tuillé? Keéngorí tulí faijjé de hoói faro né? 6 bosóijja fuaite 12 bosóijja fuaitare tulé de thaimor mazé hítar ate hañsé honíkka no accíl, hítare hoóibolla, "Tui yían gorí nofaribí", héndilla hoóibolla hítar ate hañsé honíkka no accíl. Bolke híte nizoré nize, "Aññí yían gorí nofaijjúm", héndilla nobáfe. "Aññí yían gorí faijjúm", héndilla báfe de híanolla fua híte tulí faijjé de. Añára yó sób cómoi honókkan ham goríbolla sai, kintu ate hañsór maincé ki hoibó, farar maincé ki hoibó, híanoré báfiyoré añára nogorí. Añára zodi honókkan ham ziyán monor bútottu goríbolla sair, hían zodi aññí faijjúm, héngori gorí dói tákile, hían añára hámaka fariyúm. Maincé ekkán endilla hotá hoó, duniyar mazé eén honó ham nái, ziyán insáne gorí nofaré. Aré bái, tuñí ziyán monottún goríbolla soór, aijjó thaim asé, hían cúru goró. Tuñí hámaka gorí faribá. Gorí nofaré hoóde word hían tuáñr dictionary mazé nái. Ehón sóiyi thaim, tuñí ziyán monottún goríbolla soór, hían gorá cúru goró. Farar maincé ki hoibó hían nosaiyó, ate hañsór maincé ki hoibó hían nosaiyó. Tuñí zodi nogorí boi táikko de ói tákile yó, ate hañsór maincé hoibó, "Fua íte behar, íte kissú gorí nofaré." Ar zodi tuñí kissú goríbolla uiththó de ói tákile yó, ate hañsór maincé hoibó, "Tui híanor laikká no, tui hían gorí nofaribí." Tuñí zodi kélati laimmó de ói tákile, ate hañsór maincé boóut dhílla hoibó, kintu kéluwar ókkole kissú nohoibó. Híanolla nizoré kéluwar banai tuló. Assalamu alaikum.